Oke teman-teman, kali ini kita malam-malam mau kemana, Mbok? Kita akan mau menonton film horor lah ono. Lah ono ya, muga-muga ono. Horor, ndelok romantis aku gak seneng, film action lah ono Fuyan, aku seneng action. Action, oke. Yo, Action tapi dakocan gelem. Lah action yang ini loh. Piye? Oh, ngono. Oke ya, kita lagi di jalan. Bojone nguntul lah. Dan kamu harus menuruti robot yang ada di belakang. Kamu belok kanannya berapa derajat harus memberikan sinyal kepada kita. Awas kon lah, nggak memberikan sinyal kepada manusia seperti kita. Nah ini ya teman-teman, kalau memanfaatkan teman itu jangan ojo setengah-setengah. Ini gitu loh, gulune koncone dikai kamera. Terus dikongkon nyoting koncone kok mburi. Yoi. Ini adalah cara nyoting yang untuk mengurangi kepenatan. Dan ini adalah YouTuber yang tidak berpenghasilan tinggi. Penghasilan YouTuber yang sangat-sangat rendah sekali. Ini adalah YouTuber yang berpendapatan sangat rendah. Kalau Atta Halilintar kan tertinggi, ini adalah yang terendah. Terendah posisi YouTuber berada di Hongkong, Sandro Jabrik, Yulili, dan Diana Anzumi ya, teman-teman. Dengan penghasilan yang terendah, tapi kita bisa menghasilkan sesuatu yang tertinggi. Apa ini lah ngomong? Piye iki mosok nyoting nisor. Iki ana masalah ketok iki sing nyoting iki. Sentimen ketok intro. Koyoke sinyale dene sentimen ya. Iki koyoke sentimen Fuyan. Mosok lek gak ndingkluk ndangak lah ngono kuwi lho sirahe lho. Dan karena kita malam-malam di Hongkong sedang pukul 10. Pas Fuyan? Hah? Pas. Agak pas ya kok. Nah ini ya teman-teman ya. Ketok lah, lara ketok yang ke awakmu pas wayahe editing tambahan wajah kita. Iso kan? Ini teman-teman ya, di Hongkong jam 10 malam itu masih ramai. Jadi nggak enak siang dan malam. Siang pakai Anak siang dan malam ya, Fian? Yo, nggak ada. Yang ada adalah gemerlap lampu kota. Bersinar terang bukan hanya di Kediri. Yoi. Tapi wong Kediri di Hongkong pun bersinar terang. Oh, pasti itu. Lah iki wong Kediri. Sing ngarep kan duduk wong Kediri gak usah disoting. Sing ngarep wong pendatang. Oh, sing ngarep wong pendatang tadi gak usah disoting ya pemirsa ya. Yang disoting khusus wong Kediri ya. Kediri ya, menarik tau Kediri. Iya, Kediri menarik kan wongnya? Iyalah, harus menarik. Wongnya kan anu kan, ngene iki kan. Wongnya selalu pringisan kan? Yoi. Tonggone Woko channel. Iyalah. Senengane kan wong kucluk-kucluk iku. Ya kucluk-kucluke gak tanggung-tanggung. Menghibur pemirsa yang lagi galau. Jadi iso guyu-guyu dhewe karo HP ini. Seperti ini. Dan ini posisi kita berada di Sogo. Sogone Hongkong. Dan ini tetap di Kos WB ya. Yang biasanya datang ke sini mungkin para politikus. Para politikus yang ingin mengembangkan sayapnya semakin patah. Yes. Mudah-mudahan masih dapat tiket nanti. Iya. Semoga ada tiket yang sesuai jam 10 pas. Soalnya sing bonjrot pone, Mbak. Apa nih? Cuma kan dikirim nyanggone sih. Mas, ada mobil enggak? Cinta Merana. Sing bonjrot apa to, Mbak, jare? Gledek. Nah, ini jam 10 malam di Hongkong, masih rame ya. Ada yang bergandengan, ada yang sendirian dan jomblo seperti Mbak Diana Anzumi. Dan ini adalah Sogo. Sogo. Nah, Sogo nih Hongkong. Nah, ini pusat kota ya, teman-teman, pusat kota. Pusat kota Hongkong itu Kos WB. Sentral. Ki sing disoting sapa iki?
Sensor dalan. Wong liwat. Syuting dalan wong liwat iki. Heeh. Syuting soal bedah. Saya ora nyuting soal bedah. Nah, ini adalah konco sing kelinyatan, dadi koncone soalnya bedah. Soalnya bedah iki disyuting. Nah, iki wong soalnya bedah iki kameramene soalnya bedah. Nek kene yo nek Starbucks oh enak ya mbok nggone Wombo ya. Wombo. Starbucks. Starbucks ki ono musike ora. Enak tipis-tipis. Tapi lek sing njaba kene kayaknya gak enak. Ning kene ndelok filme. Windsor. Oh, sing Windsor. Kene mbuh kene. Windsor apa kene Daleng? Coba kene. Kene enek enggak minta itu. Coba lo, coba. Kali ini transformer dadakan mbok robot-robot lah. Iya, senengane Robot. Jeffrey. Anak-anak berarti. Ora, film robot-robot kae lo. Itu yo. Ya film Hong Kong. Nah, lantai bojo niki rek manfaatkan bojo kalian untuk menjadi kameramen. Ya. Manfaatkan bojo. Nah. Lah iki manfaatkan bojone. Lumpian. Yoi, dadi Kameramene ngirit. wis Rasa enak. ngejeng. Oh piye to? Bojoku Mbok lo, untul lah aja iki, kuyan. Mbok. Engko tak kandakno. Pendekne. Daleng. Bojone Tak ilang kandakne gak ro kok. kae. Iya, bekne cek. Lah ya. Kok nguntul lah ya. Teman-teman ya. Jangan menyeberang di saat lampu merah. Yoi, let's go. Ah, Ndi wonge mendhuwur ah. gorong. Mengisor. Kene ya? Iya, Oke. delok. Sing kene ono Yon. Enak. Oh, yang kene MCL. MCL ini apa? MCL yo nganu film lo. Bioskop. Ya bioskop lah ning kono kan. Apa sinema, Dro? Apa? Iya ini sini ada. Iki MCL. Oh, Cine Art. Nah, iki lho terakhir. Spider. Tapi Spiderman sing iki apik iki. Mosok. Mosok entek ya? Mosok tutup ning kene ya. Takon yang sebelah kono kok kene. Jam piro? Cok mendelas ketutim ah. Across the Spider-Man. Ono ora? 而家有冇啊？而家就有呢個嘅咩戲啊？變形金剛9:35。變形金剛 Transformer。而家已經開咗啊？而家做咗啊？開咗場㗎啦。開咗場。但係你都可以買嘅。 OK，幾多錢啊？ OK，幫你 check 下，100蚊。 100蚊。而家係咩？呢個係呢個啊？變形金剛。哦，trans 呢個啊？ Transformer。 Oke. Belum ah? Belum. Sing iki kapan? 呢個 Terus 嘅 Spiderman dia mau ah? Yes。 呢個 星期一。 Monday？ Man. 哦，Monday。OK 啦。 Hari ini enggak ada. Halo, 而家啱啱去廠噶嘛嘛？而家開咗大概20幾分鐘。 20幾分鐘啊？等我睇下先啊嚇。 Enggak apa-apa transformer. Tapi udah mulai loh. Takut mosok. Oh, Jam piro mulai? 9.45. Saiki jam piro? 10. 大概17分鐘。 17 分鐘, 17 menit udah berlewat. 係啦。 Tapi kan iklannya dawa. Ya wis oke lo. Oke ah, helm ah. 3個啊？咁咧，熒幕喺呢邊白色數字減位。 白色啊? Milih mandi. Apa? Buri. Buri yang di. Coy hào biển. 呢個校係咪？ Screen. 呢個係 screen。哦， 呢度。 呢個係啊，係。 sorry. 呢個tengah iki ah. Kalau Mau cungkan mending to. to. Iya, Kok wis gak iki cocok lho. kok. Halo, ini kan dur halo. Iki lo. Ya. 18、19。 OK。 Halo, 3個係。 OK。係。咁用咩俾啊 Cash 現金。 ？Cash。OK。咁就會係300蚊嘅。係。 Kita malam ini mau nonton Transformer karena ini sudah telat, Jendro. Tak telat jadi nih 10 menit tak? Transformer Vian. Pinying kemkong. Iki senengane Jeffrey, enggak aku tak critakno Jeffrey. 700蚊。 Thank you. 攞飛啊嚇！好啊喺邊度入啊？哦，長嘅扶手電梯直上。 Nanti Vian dari. Bu.
喺邊度啊？sorry。喺邊度送啊？長嘅扶手電梯直上。哦，電梯上。哦，呢個。哦，OK。哦，thank you。Ini. Iki ya? Iki apa iki? Oh, Iki ya? heeh. Dhuwur. Kosong. Meja, iki patene bobol. Apa? Apa nih, Pak? Ya kan wis bengi. Vian dipateni iki ya kamerane. Hah? Kamerane dipateni. Gak usah ya gak apa-apa. Ya engko pas mlebu menjero mari menjero baru. Bleng-bleng para pateni. Nanti gitu kan. Apa yang pateni saya kene? Wes. Iki Terus gak usah tuku-tuku wis enek kan. wes. Tapi mek gor nganu iki Ono gedang kok. gedang Ya bener, Pak. karo tape. Mau nggak popcorn? Enggak, ya wes. Iki lho tiketnya. Ya. Iya roh he. Nabrak-nabrak. Ada yang jangan. Bos ini hostnya ada host. Tiga jinten. Ini nggak bunyi toh. Enggak. Host tuh. Nomor piro? 2. Wih, gak enak penumpang. Enggak. Let's go. Nomor piro? 18. Itulah 18. 19. Itulah 18. Nur Dewi. Mr. Diaz? Hey, I know we're a little behind on the bill. 3 months behind, and until your account is current, you can't bring your brother here. I've told you that. I'm gonna fix it. Yuk, wes kene gak apa-apa. You can always take him to the ER. Well, they won't see him Wes kene mbok unless he's kene. critical. Mr. Diaz. He's 11. Hah? Ono sampean. He's Iya, 11 years kene old. gak apa. Come on, Chris, we gotta go. What happened? Tell you later, right? Come on, let's get